nilitum TET Aphuthak nilitum puthot memorandum submission lo bangso pen TET lo asam TET ke lapen central TET CTET lahai true pen ang tan pen amun itum dak apiong nang dak sakuri nang posting bom lo amase ilitum mena council jan pulote lage constitutional right lo sitame lasong bong sitame ladak ilitum karbiang long ke sixidul protected area pina Kami pangrum bamlo kenang jelang apor pelutang te ilitum labang so sa ratap theng no ilitum thanang kokji komat si lapuson ke klema ku pi posil ton lapuson kang hukang hiya kam klema pi posi pini munit akai tangkapen kacelarji phanka matha mala puson abidilang no bangkela ke ilitum ratap local indigenous ja communities doko alang tuhan pangrum pet pen si gorengang hoi bang pi poncona idak non indigenous pandang di maklong pek peder sikimi council atheng no si arjablo asi nilitum pini pinpura lo kepajir labangso athipi abangke teachers eligibility test TET Aphuthak nilitum jasamet pet pinpura lo pajir ponlo asi nilitum ke damtang setame nilitum TET Aphuthak ke jesong angdeng asayang deng nilitum deng pontang lo kedam tang Februari pas pika cik lo lamsin nilitum deng pono masih pini thule thot tame nilitum TET Aphuthak nilitum puthot memorandum submission labangso ang deng sinitum deng pono lasip pini labangso memorandum submission along karbilo chari asong nili sumitimung maipu lapente karbilo chari asong kongsun bang Jensing Timung lapente Samson Terona aru karbilo chari asong General Secretary ake hai Biswajyoti Teron sitamedo pen alang li risangho lapente nili tumlong bang rapet Karbi Nationalist Youth Council President Potmo Teron ake hai sitamedo lapente nili tum karbilo chari asong Central Committee lapente KSA Hills Committee sitamedo lapente Arwai Hills Committee tum sitamedo itum kadawe jelang pet pen teachers eligibility test labangso recruitment process non kedobom non ongoing process lo laso labangso Aphuthak sinil tum jasame pet memorandum bang nang submit lo masih labangso recruitment process long nil tum ke thek dam long ajhak ke chok che kelele lapente nil tum ningkang samsi lapente padak kipakeng ponangji lapente nilitum ninggi pungalam sitame ladak dolo masih la solong nilitum bangso memorandum lolong kisung pon lora demands do nilitum masih la so teng nalitum han bangso nilitum channel moi dhompen paklar ponji pansinili boripon policy nilitum bangso memorandum along kisung pon bangke lage number 1 ni to madiman bangke je Ladakh 6 schedule special TET pulo lapente lapen kaprek Assam TET putado lapente central TET putado lasi Ladakh bangke 6 schedule area pulote priority ke 6 schedule protected a candidate 6 schedule protected a candidate bolte ST Hills tum si bangpo ST Hills tum han lapente other indigenous community tum han asila tum han si 6 schedule protected candidate ST Hills lapente other indigenous communities tum han si priorities people nangji pusini tum madak demand pon lapente sonni bangke non indigenous candidates tum han bangke Ladakh bangke participate longly mate Ladakh bangke apply dun longli usini tum jongpon thiplo lapanda adun criteria bangke 50% se bikok ST Hills candidate tum hantame 50% bolte lage chok chedelo usini tum jongpon ji 50% alar bangke 45% de 45% se biponang ji qualifying criteria bangke 5% relaxation se biponang ji when adun tho bangke concerns over transparency alam ta bangpo da transparency alam che than pon pulote
ladak free and fair si dak recruitment process bang ke deng ponang ji lapente dak transparency donang ji lapente ladak bribery lapente malpractices case for jobs lahai bang involvement aveda nang ji lahai bang jong si dokok polote nilitum karbilo charli asong pen chenglok kaprek chelang rapet asong tuman ke bang jilang arni nilitum sodak ka chesong loji asi nilitum ajhak reliable sources pen arjulong je non abang so recruitment process long 6 schedule special TET punoi Assam TET punoi lapente central TET punoi la non ongoing process dobom lo ladak bribery lahai practice do usini tum arju long chak reliable sources pen lasi lahai bang ke ing tonang ji non mat ing tonang po mo non phi jong si in future jong sin le tum long evidence nang le rok lo pol tin tum sudak ka song do ji lalo lapente isia kenang sot appoint bang dolang illegitimate role of Central Recruitment Board pula dak do niltum amen sungtung telang sitame Central Recruitment Board pudo ladak labangso Central Recruitment Board long bangke illegitimate mate illegal pusi punang kok po athema dak apuna chak choklim lepin amuni tumsi labangso Central Recruitment Board bang selam lo laso Central Recruitment Board along dokok lo latum bang pho bang shok ne do alang litum si ladak komat phanse sakuri pinang jima lapen dem bribery practice pen chenglok kaprek mal practice same labangso Central Recruitment Board hoi pen si ladak labangso TET recruitment process bangke conduct pon bom pusinil tum chini pon lasi labangke prabjin pen Central Recruitment Board bangke dismantle langji mate labangke prabjin pen free ponangji la free pon si ladak jong si Central Recruitment Board jong si padowek ji polote Central Recruitment Board along inthir jir amunit inthir jir means da komane education long officer tahaipo ba komane gazetted officer tahaipo ba komane ACS officer tahaipo alang li tumhan si ladak padolong nangji ladak komane vested interest amuni tumhan bi bedasi ke meji pusinil tumhin pen jongpon lasi amut pialam ni nilinang tuma media hoi pen nang tumhan na cheser pon kangtung ke than pon kangtung mangke ladak TET bang TET pulote la ke isi mesen alam lo hinuni lo ladak kene quality education hansi litum mangpon lo asi education pa mesen ji pulote teachers mesen and teachers ladak indak ponang po anote litum student tumta kacharli abar sai mesen education longpon poposi mangpon lo lake mesen lo sitame ladak ke cheng pen langdam lo pulote che thanam lo pulote ladak litum angbong litum karbi long mas council tum tame ke pangkre thepik athema 2016 and inkan ben litum ke strongly demand that non-indigenous candidates be completely barred from applying to these positions to ensure protection of local indigenous rights and opportunities laso point long ake hai berancing ti alang li ayas lo alang li ladak alang li la solong nang thak tun ba mate alang li hin pena na alam thei bangke la point lo je Indian citizen pinak Indian citizen pule na hok ta apply dun long lo pula so answer se nil tum long pon lo la ban respect lo ni tum ta Indian citizen pule te la ke constitutional right lo sitame la songbong stame ladak ilitum karbiang long ke 6 schedule protected area pina la 6 schedule protected area pulote ladak land ta protect nangji la pente itum identity ta protect nangji la pente ilitum language culture la pente opportunity pulote lahilo goreng ang hoi ke lahida me 6 schedule along ke protect ja right do la si Indian citizen women pen itum kado fan open for all bikok pulote la ke ilitum akisung dokok ji lal ni hin pen than pon kangtung ke lapente adun thu bangke non lahai demands jong si karbiang long thomas council lapente
concern authority relevant authority tom nil tom han labangso adiman jong nampol papleng pon thekte bolate pa fulfill pon thekte bolate nil tom kibang jilang arni democratic aron pen labente legal aron pen sudame labente appropriate action lapen nil tom ingtang kring pen nil tom democratically kache song pado ponji nil tom KSA lapente chilang rapeda songan pangcheng pono TET Aphuthak halsut kache song hot kemang pon ke Karbiang Long Thomas Council ta TET ke conduct authority daksi deng ponang popusi halsut mangpon sitame halsut tame abatai kache song pitame TET ke conduct authority bang conduct pon thek thedal Karbiang Long Thomas Council tum amat si Assam TET pen TET lo Assam TET ke la pen Central TET CTET lahai true pen ang tan pen amuni tum dak apiong nang dak sakuri nang posting bom lo amasi ili tum mena council long che conduct dedet masi ili tum long ang tan pen wang ulo asi dak wang bom pen 6 schedule special TET pu amahang pathek lo lage 2023 di 2023 ningkan si 6 schedule special TET pamahang pathek lo lage der pik alo mati TET for exam ke conduct cheng ke 2013 12 ne 13 ne ningkan mati asi ningkan KYSO se ne PC 6 schedule special TET pu dak conduct lo lapen labang so 6 schedule special TET ta ili tum dak Karbiang Long Thomas Council pen ke conduct kali Assam government pen si ke conduct under the leadership of Dr. Himanto Biswa Sharma pen si labang so 6 schedule special TET bang ke conduct non ta open nata open amen si 6 schedule special TET pu cholo ladak bang ke open category si open for all son si selam dat ase ladak lo ke chok cheke ase amen jong si 6 schedule special TET pulote hala akam tame 6 schedule protected candidate tum hansi dak exam patok dun long shot nang jipolo tame la bang ke kali dalo ase dak lo nil tum ning dok bang ke ase non total 6 schedule special TET punoi lapente intermediate punoi intermediate teacher punoi GT post PG post graduate PGT post graduate teacher lapente graduate teacher lapang rumpet pen 800 kono 843 ne do 843 a post along la song bong pen non indigenous atum hansi paong munak puma pula so question tamen nil tum arjupon tum lapen muhet nil tum ladak IS office long nil tum humridam IS ake hai giransing ti ake hai long samen nil tum singkidam ethelam nang pudun je nil tum akemang along si contradiction ason dokok lo nil tum akemang ke je lack participation of non indigenous candidates pulong lo non indigenous candidates are allowed to apply and compete in this TET-based recruits for regularization 6 schedule. Song lapen dak chilang rapera song doan tum jasemet pet principal secretary reading pajirdam lo kapanong bang kalake chief executive member Karbiang Long Thomas Council and part of education EM Richard Tok biaki haban si pajirdam lo kapajirdam nang ko othigela hello non Karbiang Long jasemet pet district primary education department DPO ahin pen lapen inspector preschool ahin pe jasmet TET asat lang ki unun tum phan isi warengang hoi kapak lang pondo to silabang so warengang hoi kapak lang pondo bang kalake mi piglo te bon fitame ilitum la 6 schedule jasmet labang so aha war arlo isi kerai kom la puson bang tum dak ke theklong bang ke jum hegason pipol ma pulong dak ke langdam plutang te higher secondary lapen high school level along paklang pono teng plotang dake open som cbcok 50% qualifying mark cbcok fitame ilitum arona teng plotang te ST candidates atum phan ke lake 5% relaxation do 50% ben 5% minus lole 45% bang ke relaxation long nang pu ilitum ke bang ason ra ilitum bang 50 60 70% ke long du na jakong ilitum long jum olang pot hala bang ke hala ilitum kacharli pensila ke lang nang po la si hala bang ke ilitum 45 si deng choni pu si matha la pen la bang so lam ne thot fitame mu ahet lamang pak lang lo Indian citizen reference ki pon
Indian citizens aphan iltum penrem pugali kalang flat pugali fet ame ilitum sik fidul arlo gala ke ilitum menang autonomy do menang power do hala bang so bang che practice that ko pia pol hala bang sil tum bang kachini kang tung hala tum han bang tum ka penrem pugali Indian citizen itu mado beda kalang tebon fet ame special bang so I see provision do ko fet iltum protected bang so area long fet ame job opportunity economic rights lapen educational bang so growth aphan bang ko an ba councilor or ke claim pon kemeji hala bang sil tum kemang lasi lason pulutang tela ke dakan nang lut jampo lasi laso adenjar bang tipik lasi lason bang pacha plang long nang ni posil tum bang so kemang bang tim karbeng long tum tong sekot pen pachunang gi pula bang so memorandum bang lasi pajiram lalo isi bang kilapen non langdam nang lower primary education laso hin LP school Aphuthak langdam nang hadake langdam pulutang te pini karbiang long atok anu nang litum humri dam fatamet heglong ji a medium kala ke English medium si ongji la pen Assamese medium isi hini doji tangte ilitum ladak kapak lang pon mate kachini pon oteng plota language 1 kala ke medium of instruction or language 2 bang kala ke karbilo plotang te hada ilitum lower primary education alabang so institution long anfitame karbi anglong arlo ke do adim ke ong dong adim ke English medium la pen o samara karbi si ke ong plotang te hada ke pini hindi pen ningje dam re chokchi karbi alam thek vek nang ji speaking skill bang kala ke badu than bang fitame language proficiency bang do vek nang ji language la bang so skill bang do vek nang ji lalo protang te halada smartum thegen podon ke school bang ke English medium school tema smart ke dota karbi smart dat tema ke than nam ji bang ko mani ko na mono su karbi alam thek thipi na tum protang te lage chok chidat pola se hala bang ta il tum ke point bang tum bang la hello language proficiency do vek nang ji la pen la speaking skill bang jase met medium of instruction bang thek pa me nang ji pula bang so akang chap akang sai akang krung bang ke la authority tum bang claim pon pamisi ke mi busini lima tha kona ni nono bang ke ni tum karjulong mate la bang so angni mang hong ke long teng pulutang te la dake case for jobs pusonta dolobon pusni lima tha ke ong dong karbi TET qualified teachers atum bak korti atum injira tumang ke tangka kachiri aduk do pratlo putal tumar julong lo la bang ke tum mentun fit ame chadon dunde thema karbi lo charlia song ke la ke karbi lo kacharli are se jang tum aphan kapaching thur amo phansi kecheng si bang ken kam kache jora song pina porsi haladak il tuma bong mar ga pat hekji polong fitame la than bang atum phanja semet pet ke joy pen ek il tuma karbi than bang atum phan karbi TET qualified atum phan ke joy pen le website pi ponon la bang tum chuning rilo mo ngut bang hini tum la posong tu evidence tame pangrum bamlo kenang jelanga por plotang te il tum la bang so thak rat ap theng no il tum thanang kokji ko mat si la poson ke claim ku pi posil ton la poson kang hukang hiya kam claim pi posi pini munit akai tangka pen kache larji phan ka matha mala puson abidi lang no bang kala ke il tum rat thing paklang nang kokji lasi il tum transparent nang ji free and fair nang ji dak klar dak nang ji la pen klar sap nang ji vorengang hoi ki pelo fe tamela pen apuna chak kedo to masi pinang ji lapen ilitum nili rui thela thora son ilitum kar benglong ke lake 60 lakh council district council pena posi ladak ilitum aphan ko anma ja kong ki pi hala so ja kong che pharang si vorengang hoi fe tami ponang ji dake non indigenous tum phan bang ilitum pek pon peda rason te bang sinili matha kuminela lam nili ning jing tungte dak tribal aso do pol apen local indigenous ja communities do po alang tum pangrum pet pen si vorengang hoi bang pipon chona idak non indigenous pandang di maklong pek peder sikimi lahelo piniak il tu memorandum ka summit pon mati il tu ma kemang putha kalam thibang lan helo